seekordses osas näeme, et salsat on lõbus tantsida ka merel ning Stockholmi tänavatel. Tallink viib meie salsatajad lõõgastavale Stockholmi kruiisile ning laev on täis salsarütmi. Vahevõistlusel kontrollime, kas ka meie osalejad sellele rütmile pihta saavad. Ma tulin kruiisile nädalast väsinud emotsioonidega, mõtlesin, et jumal tänatud, lõpuks kauaadatud kruiis on käes. Ma hakkasin umbes pool nädalat ette muretsema, et kas mul ikka on lõbus ja kas ma ikka tahan seda ja kartsin natukene, et mul hakkab igav või ma hakkan turtsuma või mul läheb tuju ära ja ma peaks võib-olla teistest eemal olema. Mina rohkem tulin tegelikult suhtlemis- ja tantsukruiisile pigem, sest et see pidu panemine ma enam ei pane pidu. Kuna ma ise alkoholi üldse ei joo, siis tegelikult mingit läbukruiisi ma isegi ei oodanud sellest. See enam mind ei huvita, ehk siis ma ikkagi tulin pigem tantsima ja teistmoodi aega veetma. Salsa rahvale andis laeval trenne energiline külalisõpetaja Rootsist Kaede Torniel. Meie külalisõpetaja oli lahe. Mulle alati meeldivad, kui on välismaalastest õpetajad. Ta oli hästi nunnu õpetaja, nii ilus poiss oli. Ja hästi tähelepanelik tundus olevat, et mulle tundus, et ta adapteerus natuke, et ta kohandas natukene ümber, et võib-olla tal natukene rohkem plaanis meile, kui me suutsime ära teha. Et ma ei tundnud kordagi, et ma olen nüüd nii jännis ja nii maha jäänud, et nüüd ma annaks alla. Väga põnevaid kombinatsioone sai õppida, mida hoopis teised tegelikult sammud, mida trennis tavaliselt ei tee. Et seal olid uued igasugused kätega need sidumised kuidagi ja kihvt. Et kui ma ise arvasin, et see läheb sassi ja läheb untsu, siis kui ma selle treeneriga tantsin, siis ta ütles, et muy bien, siis mõtlesin, jess. Ma tegelikult võingi paralleele tõmmata meie igapäevase, iganädalase õpetaja Kätliniga, et temaga on täpselt samamoodi, et sa lähed sinna ja kui sul ka on selline raske päev olnud, siis sa tead, et Kätlini naeratus ja kõik see ta olek ja aura, kõik tõmbab sind ikkagi käima, et tasub alati kohale tulla isegi siis, kui raske päev ja nädal on olnud. Tallinki laeval toimus ka viimane vahevõistlus, mille eesmärk oli kontrollida meie kuuiku rütmitunnetust. Võistluse esimeses osas mängiti ette katkend muusikapalast ning osalejad pidid ära arvama, millise stiiliga on tegu. Esimese salsaloo vastasid õigesti kõik. Teise loo arvamisel eksis Irina ning teised rebisid temast ette. Kolmas lugu oli keeruline ning selle rütmi tundmisega jäid kõik jänni. Kaheksandaks looks oli teistest 1 punktiga ette rebinud Kristo ning Kristel oli 1 punktiga teistest maas. Lugu oli reggaeton, mis tõi lisapunkti Kristjanile, Kristole ja Kristelile. 9. loo arvasid kõik õigesti. Seega enne võistluse teist osa juhib Kristo 8 punktiga, talle järgneb Kristjan 7 punktiga ning kõikidel ülejäänutel on tasavägiselt 6 punkti. Kas Kristo nopib siit oma esimese võidu? Võistluse teises osas seoti osalejate silmad kinni ning nad pidid erinevate salsalugude järgi õiges rütmis tantsima. Esimese loo puhul ei saanud oma tantsusammu muusikasse rihitud Kristo ja Katriin. Kristol oli probleeme ka teise looga. Kolmas lugu osutus keeruliseks jälle Katriinile. Neljanda loo keeruline rütm eksitas lausa 3 võistlejat. Kristjan, Kristo ja Katriin ei saanud oma sammu korralikult muusikasse seatud. Võistluse lõppseis oli äärmiselt tasavägine. Mikk, Kristjan, Irina ja Kristel kogusid kõik 12 punkti ning otsustavaks sai rütmi tunnetamise kiirus, mis tõi võidu naistest Kristelile ning meestest üllatus-üllatus Mikule.
Veits kõlab nagu halvasti, aga ma iga võistluse eel juba tean, et ma kaotan, on ju. Võistlus on minu jaoks alati müstika. Ma ei ole endiselt nõus, et ma olen kõige kehvem tantsija või mul alati veab viltu. Siis see oli kuidagi nagu sa ei taju seda ruumi, sa ei taju, kus, kui kaugel inimesed on, sa ei tea, millal muusika läbi saab, sa ei tea, kas seal läheb õigesti või mitte, on ju. Mul veab alati väga hästi, nii et ma ei saa aru, ma arvan, et siin on mingi dilemma, mingi vandenõu minu vastu. Arvasin, et ma saan esimese koha, aga noh, napilt võitis Kristel, ta lihtsalt vedas. Võit on alati magus. Jaa. Tänase võistluse teine osa, kus meil olid silmad kinni seotud ja pidime pimesi tantsima salsa rütmide järgi. Ja seal lõpus siis järsku ilmus naine minu ette ja hakkas tantsima, siis see oli ka päris ootamatu. Mulle esiteks meeldis see nagu žest, on, et ma ei teadnud, et siuke asi tuleb ja see oli nagu armas, on, et järsku keegi nagu saabus mu ette. Väga siuke huvitav kogemus, jah, et sa lihtsalt tantsid ja keegi tuleb ja vaikselt niimoodi hiilib sulle kõrvale niimoodi, et kui oleks selline salsapidu, kus on silmad kinni, peab minema ja seal tantsima, siis ma kindlasti läheks sinna, sest et see oleks super kogemus, et see just avabki hoopis teised pooled inimeses. Silmad kinni tantsimisel on kogu selle asja juures kuidagi teine dimensioon. Tunnetad palju paremini. Sa lihtsalt lähed kuidagi asjaga kaasa palju lihtsamini, et sa ei mõtle sellele, et peaks rääkima midagi või kas ma peaks otsa vaatama või kuidas mingid asjad või kuidas ma nüüd seda sammu teen või kuidas ta astub. Pigem sa lihtsalt lähed kaasa nii, kuidas läheb. Tants on ikkagi algab peast ja siis nagu jõuab kehasse. Et kui peas on kõik nagu selge ja korras, siis on nagu võib silmad kinni ka vabalt tantsida. Viimane vahevõistlus on läbi, kuid lõppjärjestuse paneb paika peatselt tulev rahvahääletus. Rahvahääletusel on kõigil veel võidu võimalus, kuid kahtlemata parimal positsioonil on meestest kõik võistlused kinni pannud Mikk ning naistest edukalt esinenud Irina. Seega ära unusta lõpphääletusel oma lemmikule häält anda, sest võitjatele on ka magusad auhinnad. Peale võistluste ja trennitihedat päeva jäi salsatajatel aega ka Stockholmi peale jalutama minna. See linnaskäik näitas, et salsahullus on meie osalejaid kindlasti nakatanud. Normaalsed inimesed niimoodi ju ei käituks. See linnaskäik oli super-puper megakäik. Väga lahe oli, et Stockholmi peal tegime sellised eksprompt tantsimisi. Me tantsisime iga nurga tänava peal, igas kohas, metroos, rongis. Et see oli esimene avalik tänava esinemine meil, et kohvrid oleks pidanud avama ka, et inimesed võiks münte loopida meil. Kui me olime Kuningalossi ees, tegime seal, siis keegi tuli ja ütles, et issand, kas see muusika tuleb teilt kuskilt? Lähed spontaanselt keset tänavat hakkad tantsima. Miks mitte? Aga see on alati nii lahe näha, kui vahetut reaktsiooni nagu rahvalt ja see oli nii positiivne tegelikult. Tallinki salsakruiisil jõuti kogeda paljutki. Õdused hommiku- ja õhtusöögid laeva restoranides, õhtused salsapeod tango baaris, kus muuseas õpetati salsasamm selgeks ka laeva kruiisijuht Erkile. Välistreeneri workshopid, linnatuur Stockholmis, kruiisi keskööshow ja palju muud. Salsasõber, kui ka sina tahad sellest ja veelgi enamast osa saada, siis 29 kuni 31 mai 2015 tuleb iga kevadine järjekorras juba 7. Casa de Baile salsa kruiis. Piletid on juba müügil. Meie salsasõbrad said kruiisil üksteisega veelgi lähedasemaks. Kõige lõbusam asi seni on kruiisil olnud võib-olla ma peaks ütlema see, kuidas me bondisime eile õhtul pärast kõiki selliseid ametlikke asju kuskil kajutis. No jah, et pikemat aega koos me pole niimoodi veetnud, et mitu päeva ikka. Alguses me üldse natukene kartsime isegi, et me tüütame üksteist ära või me lähme riidu ja meeleolu on ikka nagu fantastiline, et siuke lahe seltskond nagu nalja saab nii palju, et nii mõndagi värvikat oleks lootnud teada saada, aga kahjuks ei ole veel õnnestunud.
ma ei tea, me oleme kõik siuksed väiksed shoppajad ja Irina ei maganud öösel ilusti välja ja siis hommikul oli äratuskell ja esimene asi, mida Irina hommikul ütles, et täitsa piiks. Ja siis ta andis meile teada, et kui hästi ta oli maganud selle öösel. 6 kuud salsatreeninguid on selja taga. Arenetud on nii tantsulises kui ka isiklikus perspektiivis. Kes jäi sulle enim silma? Kes tundis tantsust kõige rohkem rõõmu ja arenes teistest kiiremini? Kellele kuulub sinu sümpaatia? Anna hääl oma lemmikosalejale aadressil www.tantsukeskus.ee/seriaal. Mainitud leheküljel saad vaadata ka eri klippe iga osaleja tantsimise kohta, et valiku tegemist hõlbustada. Järgmises osas kuulutatakse välja seriaali võitja ning kuuleme osalejate muljeid peale projekti lõppu.